Цхьа деза доӀа хьехахь боху вай. АллахӀ Далла гергахь чӀогӀа деза долуш, Дала жоп луш хила долуш долу доӀа. Цундела иштта доӀа лоьхуш хила болчу, АллахӀ Деле шен гечдар доьхуш, Дала шен гечдан лаьаш хила болуш болчу наха лоьхуш хила долуш долу доӀанаш уггар тоьлла доӀа хьахадо вай. Вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь маьждиг чу велира, чу ваьлча цхьа сахьаби вара, эттхьиг доьшуш. Ламаз деш, эттхьиг доьшуш вара иза. Ша эттхьиг деш ваьлча, салам далале хьалха цо хӀара доӀа дира: «اللهم إني أسألك», я АллахӀ, «الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي إنك أنت الغفور الرحيم», аьлла. ХӀара доӀа дира цо. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо и деш хила долуш долу доӀа хезча, цо элира: «قد غفر له، قد غفر له، قد غفر له». Геч ма дина Дала, геч ма дина Дала, геч ма дина Дала аьлла. Оццул даздина Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдаьккхина доӀа ду иза, салам далале хьалха деш доӀа ду хӀара.